Torego sento konye kende twabora ntungo mongino wa ego sina no mwana onde nare bamenyete komaigo mwabo na kaganga no bari nyomba yayi bataigweti twajigotura twanyoranga muntu tayo goitaba bono nari twarangerio musibati onde oraige chirani okorokwe bari okoroku Naomi twamotei tokonye osogokura na nje nabeke riogisaiti ngabami tokonye nyomba yaire kurengana mu n'abanyakenyoro nigo ngina Esirita Evelyn Mweresa agenda kurigia amabere bachakora isiria echae kurende nigo enyombiyo yabwa tumuriro atarengange gentukirira makwire yaiga nibo yabo gosira ningana anyarako bagakwenekia Omochief we location yesanya Sirita Nyandika Peslin oyu oganiri eamatiga gusirwa omwana waye karumulero bwate nyomba saa moja okoruku William Mweresa igayere nyombo bwate myaka 3 ikarayire ndi twakira abuna abanyakenyoro n'abagambi n'abasigari bajira besani igo mukaso ino rotonyora bono twichanete togosaba well wishes abagambi baito bandi batubwatisia kagere nyombe yayara no mwana nasirete na manyana kare asakare attachment yare batubwatisi egere tokora magendra yaba atarimaya tumubwatisi egere bageni at the same time ngina twamoire gagire katwamoire nyakitarie San Sub County agenda nyora matibabu egentukia nyareko bagegosingirwa amo n'abamenyukura sorgongoriga abo baganira barayibo omoyo bugwancha kweneke gusira eamatiga inyorekanenga ise omwana yiga Sirita Evans Mweresa nigo ale amasomo yo kwigira yegeti yani internship asinza muchiria cha Kitale na nigo eamatiga ebwato butaka obutindi kaki abantu baitu gusaba waitu mweso anani abangina mweso anani mukanya asiyengeje iga cyanga mubwate endagera mukanya kuranje family yejiga imete well wisa simora mubwato moyo muya ekeno musubati oyo nechinga kiabe chinkongwe enyombe yaira tarushe tikende nyomba pi nonye toriga iga nigo tokona kolera wale na ku request aso wanja kwaino our leaders governor yaito mo senator mo women rep na mo jumbe nimete ngamubate kero kende KDK emergency inako ba request mwanje motokonye mu mubekire nyomba ekore mirwe buna yachakire astaye tokobeka nyono no mubere mwara kubwaterana tubwaterana twins tokonyo mu muroyo ekoro mu muroyo kera chete skuru entakanole we nyoreke kima to struggle como konya egera ko skuru yaye no akabeire KMTC Migori abana bamwe abasengeye barabana batano mochoyo togwajikende mamu mwabaga sirete kale tato mwabaga sirete kale kaki abantu baito moramboro kobako ekenyoro geito kya kabosi ekenyoro geito kya liamoni ekenyoro geito kya lioga ekenyoro geito kya sani bali no moyo bwogwanja ngarere gachinkoro cheino chibe chinyororo chitware chingo chicheri no moikonya sae egeturamboro kobaka sibwe tukunya kwa tukunyara torwa somoje gatubwate eginko reporteria egatasene kya obwanchete kya gatembe kuruiga sekenyore kiga kierisa ime yanyatino sublocation ime ye location igaje sani ewadi ya geseme bunga yabe gututu wa Masabe County ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara miogara igaga korega siyo urimi na babo gitemambi ankanywecha akagendo cia jinje eliogo akaira no goja jinsa 10 akaragira ubukuma ubwa mugaso togwika ubwa marago ba jinsa 2 akaragira agasokera ubwo pakabono ja ekera aragirire ndi magoroba igagosoka saa 2 ogenda ngitini kumanya sakurara ona nyoriro umwana wonte bya kana kamuraga chaiga kagotenga kura muntu narukurite ruguruga ono linde kero ngujikurigire mna chiete jinsi echi saa 2 nkobora ndakenere
bono tukuja twanyanere Mumuroma ne buma kamare Rweli moso ne ntorara no mukaka sababu njembo nene no maka mboyali bono mambi ngonyore report mongina wante binga tatu mino kurwaso kete magoroba tara irana bakabono iga tutara kora kukwano mwana ndo kweta kumunyoka njiro goteba monto yo kwete para abo Jeremy Ogaro ripoti ya bono bwakiringa igaitire akiri kibeti tukuri umungina wayo tutebinga igasogeta guchikorera ng'ombe taji kosoka paka bono mambi twanyori ripoti iga kumetimbwa tumuichano twachire kubori umungina waye bono agototebia naragirite maragoba gasoka kuchikorera ng'ombe kurweri chisechio tarairana na into tukuborire ndenga ngwamu bwateti gusirende orore nga yajit ngaya ata mubwateti bono tukumetinga chisaire ngarweto tarigoteba bono twakumire ngarende ngakitura rikore muna chindu kuchiaye ga Jeremia Ogaro lita lindo manyikane ndobya buno monje atoka para bono mambi ndoma etinga ngakiugu kwa ekolege na kwete lakini nabokororanga nabwatara mebigotiga koranga nabagetuse nebeti na ne chianga chia ne chiabe getene bikoro tontora manyabano nga ibire bikora bune biga nkora ababire tari mono asemia kankora ere twanyorekemo ikiagera uburendi ndotemeta kubeka mono nekemo go tugitwanyora asumukia bukurwania kisegi chigenka asorogongo rogusi na gusiria ugoitwa kwa basubati na baiseke kubwatekana ni kisegi chigenka ikikeirera bange gusiria magimabo ebyombe au ni goigo byegendere wesokia asoko ene kebona babwateranire asugusiria isegi gam na babwangwega ne kyombe kya End Femicide Kenya ekyo litkolero kyarigania gikaro gyokoena na migirio asabali kya mangana kurwa sorogongo rogusi igoro yenchera barari asogusiria kisegi chiga chigenka mwiga oikiranwa nabali kya mangana kurwa sibitaseni au kurwa sorogongo rogusi asegetaseni kya getembe getatu gomagiga asekia bwatoka erekabuga no moralia Brian Sagini asokonyora amegilia iga. So we are here to call on everybody that femicide is a national crisis and it needs to be declared as a national crisis because most of the women are dying every day and we need to find justice, and also we condemn the killing of women. We want to say with all forms without fear that killing of women is illegal in the constitution because it basically means we are denying somebody a right to live. Asumwega yokoreka asumubuganiyemo ime yomochobo songo abatenelia bagani gobarwa esababu ya benene aso kubwaterania abali kyamangana na kuliyenjera barabwaterane aso wikirani kirenge kiga. We have many issues like recently Seth Njeri's body was brutally murdered in Thika, and we've seen extreme forms like even boiling a human being's body and boiling, and then you put it in a basket, in a polythene bag, so that you go and throw away. So the femicide are happening in Kenya and we cannot be silent because these things are really happening. Asense mwende abararia nigo bago keregetambo kerekiga na kuruira gocha kubwaterana na bobwatani au erigo kyanya na gosiria pi ogoitukwa iga kwa bangina na basubati boigo abana bake abanyaruka. I'll only say human rights belongs to everyone and we all have the right to live. To are very urged nga tutumechi platform cheto buya tatebya abantu baito bamenye no morembe and the problem ya femicide osogo itokwa basubati kunyara ko bakoera society ito ya Kenya.
ase gusi n'abakwani bande batebire ne problem ya beire concern ya ngere kokiro at a fast rate twarigere abasubati mbale baraitirwe in the recent past koranga ne problem which is growing, so the other part of the solution as a shida ya ngere ko image as a society ito aiga hanigago chinga kibyombe au boigo bigendere to gusuguma ikirenga kya matuko 15 nelimo yokurwania amangana yichisegi chigenka obosarwa ko mwana mweseke noboneriria wechingincho au ngolbotere gasani kyagatembe kurega se county ya Kisii leterane nguruku Daniel Untiri. Masema kuru kwa Edwin Mwenga Ombongi, asante sana soko patova elitsko lya lero nabiga mangana ngite kyunga litsko lya lero chinga kichicho ingo kumanyanga nigensemo ya bare bagenda gwesokia na kubulya bare borongo go chamo ase faida y'umwananchi bo nabiga umenyi bwe county yiga ya Kisii ne county ya Nyamira kimagenderero asaba ababulire bonsi go tukuterale siasa cyo kubaga umugusi nayiga niga kwanwa ya maseye mono mwana siasa Agustina Nyandoro kuru asinsemo cha bas chache chinga kekara na asumo yegabo matanga se chinsemecho parando tetarianda omosane onana ro chokwana otabanga ngagose ngambo nabo serikali gaseno korega singa tuganya tokiro buna chukura chiage ntokira tomaita chiwe paranjero amagoso naro kubolia magendo inje bonande gatinganje tsegi tindikora amamonto lakini beseria rure ya magendo tikekora magendo lakini korende na chire gotara wasi yonsi na temere konyegereri wasi atutukanire onde bwenzi wekero moismigo beire amotebi kipara cheito chiasarekire epare ruete motondo yasoka itumbe estaregete edaraja ya nyamache yasarekire ngaibono biri ago chiotokere arwale tena igolo magoteba motebiga ubasi ndotagete abaraya bake ubasi ananyaliba ubasi amanyara amagayo bosigani amagayo bari mu manyora amagayo nyagitanya yena manyora ayo biya kwira mabagaye nanda abantu bamite mbate wise ekara tochoro murai waikabantanya omurai yoboche sabantu ibona teba murabana nje tita meeting choteli tigangite baka bomo ngolia nsoro romanya ko nkiabwa tatariboyo Vyake yuma mwanchweli komene sana ibere cha tukirigure chinsenye chimara kwa ya lero asante sana soko pato vibe bulletin yetu kuralera ya masema no gotobwate ko twachagete no twachakane kyunga chinsa ibere twaso engwana ya geteme television na ukramo to kwa kirmo smile ya mangana lingete kyunga chinsa nya senchera yobo ikeranu aso kwirale bagala na gotobwate we really appreciate you so much na to kanele twale chinga chingi ya twale juma mweju mengi ya no bali ba ko genda seke kanisa maambie sabatengi ya kigima na boy gotobake Rebons bato waene kenge bulletin ya kiraso nchiringia kima asante sana bakoragwa na Erika Buga mutiriwa magana maya nabo igaye maseye mogo ikasensemo ya Kabari studio niga koro kwa avila kariri ombeo asante sana nabo geduni moyenga ombonge thank you so much nabo go tuwalengo sangane maseye mo noyo mtukura semo no bimanyira kwa Emily Kingo ina nchinkuru kwa brand sagine sena you have a good night. I'll see you on Sunday. Bye bye.